Böyle değil. Ben mi göremiyorum abicim? Gördüm. Kobe. Ya, Simon da yok. Çıldır 10 saattir orada dans ediyorum adeta. Dans. Yok, bitmiyor. Diğerini pushladım geldi ya. Böyle bir şey. Şakasız dans ettim orada. Neredesin sabahtan beri ya? Şok geçiyor ya. Bilmiyorum. Aslanları benden uzak durmaları için sadece korkutuyorum. Papaz, sokar, nil barbunu ve sargoz gibi küçük balıklar var. Avcı balık görebilmek için daha derine inip sabitçe bekliyorum. Hatta daha derinlerde yer çekimi tekrar başladığı için ayakta durabiliyorum. Hello bro.
Gel buraya gel. Eve kaçtı ya, böyle bir şey olmaz. Bakalım gelsin ya. İyi madem atlayamadım, şunu alayım. Oh, oh. Düzgün bir silah ver lan bir de bana. Onu satayım. Giriyorum ben o zaman. Aha dur söylerim. Ay. Birol TV.